Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini tṣebḥit. Rziɣ-d ass-akini ɣer tama n Medduḥa, anda ttilin akka imekwan bac ad ireyyeḥ yiwen. Ad wen-d-sekneɣ kan le paysage, à peu près, amek yella dakini Medduḥa. Akka tettwalim dakini, tamdint n Tizi Wezzu tettumɣur, tettumɣur. Donc, leḥḥuɣ-d sakini, nniɣ-as ad ṣubbeɣ ar tamayin. Ur ẓriɣ ara ma ad afeɣ abrid ar d akessar neɣ xaṭi, bac ad gezmeɣ ɣer d akessar. Akka tettwalim dihin d timeqbert n Medduḥa. Eh oui, eh oui, d ass-nneɣ akkit ad naweḍ ar dihina. D timeqbert n Medduḥa. Ma d dakini, d timeqbert imeɣrasen neɣ n ccuhada. Akka tettwalim. Aṭas i d-ittḍeggiren rrṣaḍ ɣer wemkan akini, ha? Bac kan ad wen-id-iniɣ, tameddit n wass d lɛali, yiwen ad yeqqim dakini, ad t-id-tewwet lehwa. Dɣa ma ad ṣubbeɣ saki ar wanda ara yi-yessufeɣ ubrid akini, ur ẓriɣ ara. Ad syiɣ, ad syiɣ abrid akini uḍar. Ẓriɣ ma yessiweḍ quelque part neɣ xaṭi. Mais ad syiɣ, ad t-lḥuɣ. Voilà. Ẓriɣ wanda yessufuɣ. Ma yessufuɣ ar ubrid ameqqran neɣ xaṭi. Ma yessufuɣ ar ubrid ameqqran, ad kemmleɣ d akessar. Mulac, ad uɣaleɣ kan s yakin. Waqila yeḥbes dakini. Waqila yeḥbes dakini. Il vaut mieux ad uɣaleɣ kan s yakin. Donc ad uɣaleɣ. Voilà. D lɣaba i d-yekkren dakini. Akka wen-id-ḥkuɣ taqsiṭ i tṣebḥit akini, ruḥeɣ-d lǧiha-agi n Medduḥa, ufiɣ-d ayefki, ticulliḍin n uyefki. Ah. Win i tent-iznuzuyen akka am win iznuzuyen ddheb. Wallah, am win iznuzuyen ddheb. Walaɣ anda tent-id-yessekkes, inɣel uyefki. Donc, imsex umkan-nni. Nniɣ-as ilaq ad tessizedgeḍ. Ur ilaq ara, nekk daymen heddreɣ, dima waliɣ kan ḥaǧa teɛwej, ad tt-id-iniɣ. Donc, nniɣ-as, waqila yella ubrid seg-akini, ha? Afeɣ ɣer ubrid ameqqran, seg-aki. Nniɣ-awen, nniɣ-as, a weldi, walaɣ ayefki yenɣel, irfed-d ticulliḍin, ticulliḍin-nni ttengayent. Nniɣ-as, a weldi, nniɣ-as, wellah ma ilaq. Nniɣ-as, axaṭer am akken yettbin-d yemsex. Ur ilaq ara. Nniɣ-as, alors ilaq ad tuqmem, ad tessizedgem. Ah, yenna-d, ad nessizdeg, bien sûr, ad nessizdeg. Nniɣ-as, parce que ticki akken ay iwali yiwen akkin-inna. Nniɣ-as akken neqqar nekkni, win ay iwalin akkin-inna, ad ken-yeḥqer. Ah oui, yenna-d, bien sûr. Nekkni deg wasmi d-nekker nettwaḥqer. Tura xedmeɣ, c'est une expression. Qqaren imdanen, ma iwala-k le comportement-inek diri-t, ça veut dire ad k-yeḥqer, ad k-yini ad k-yeḥqer. Lmeɛna-s, d kečč i yessemẓin i lqima-k, mačči ad k-yeḥqer kan akka. C'est-à-dire ad iwali lxedma-k diri-tt, donc ad k-yeḥqer. Ad k-yini diri-tt lxedma-k, ad k-yeḥqer. Voilà d acu i s-nniɣ, yezɛef. Nniɣ-as d acu i yewwin ad d-hedreɣ. Lqum akken tura ur tezmireḍ ara ad d-hedreḍ ɣur-s. Twalam d acu i yeḍran? Hedreɣ-d ar yiwet n terbaɛt akkenni. Gzren-iyi. Les mensonges, nneɛlat, yir awal. Le problème qwan, axaṭer mi ara twalim les commentaires i d-ttaken la page-nni JSK seule contre tous, tafeḍ xuṣṣen ttrebga, llan wid ur yessinen ara, ur ẓran ara même pas d acu. Uqan kan solidaire d winat-nni, Farid Abou les toilettes. Solidaire, solidaire, u hadi, u hadi, ur ẓran même pas d acu yeḍran. Ma d lebɣi ad ḥewsen, ad fehmen d acu yellan, acu yellan gar-asen. Umbeɛd, melmi tqeyymeḍ, ad as-tiniḍ anwi yesɛan lḥeqq, anwi ur yesɛan ara. Umbeɛd, bien sûr, ma tebɣiḍ ad tuqmeḍ la solidarité, bien sûr, ad as-tiniḍ aql-aɣ yid-k, tesɛiḍ lḥeqq, et cetera, et cetera. Nekni, xaṭi, tem igzem-itt, solidaire, umbeɛd wakini, umbeɛd llan leɛbad ur yessinen, ur ten-ssineɣ, ad d-ketben yir awal, nutni xedmen-asen une vidéo, donc ttbineɣ-d. Nekk jusqu'à présent ur d-xdimeɣ ara la vidéo-ines, uqcic-nni. Uṭuṭaḥ-nni ulac deg uqerruy-is complètement. Surtout win i d-ixeddmen les lives, akked wiyaḍ akk les pages-nni, i snat les pages sont nocives, ad t-id-iniɣ, wa t-id-ɛiwdeɣ, ncallah ad ḥeḍreɣ, ad ttwaɣelqent. C'est des pages nocives, ḥaca lkerh, ḥaca yir awal, ḥaca taɛdawit. Iɛǧeb-a, ad tqeblem a Leqbayel akkagi, ad tqebleḍ yiwen ad iruḥ, ad d-iger fell-ak lekdeb kan akka, ḥafi baṭel akken qqaren imezwura-nneɣ. Est-ce que ad tqebleḍ? Ur tqebbleḍ ara. Win ay, ḥaca win ara, imi ara teḍru ara iẓer d acu, ad d-iger fell-ak yiwen lekdeb. Umbeɛd ad t-iwezzeɛ, umbeɛd ad t-ifasi. Fasin-t. Parce que c'est des lâches akka i xeddmen. Fasin, fasin aynat, lekdeb i d-gren fell-i, mi refden-t wiyiḍ. Voilà. Umbeɛd, ad d-ketben di la page n Farid Abou les toilettes, u nekkni ad nettsemmi tura, imi bɣan ad aɣ-semmin YouTube, winnat, Muḥ CCP, et cetera. U nekki tura ad asen-id-snulfuɣ, ad wen-id-snulfuɣ kter. Ad qelbeɣ même les surnoms i wen-fkan di tudrin-nwen, ad ten-id-awiɣ. Donc, tura, winnat akini, ad iruḥ, ad d-yekteb di la page-ines belli notre, la page JSK seule contre tous est inaccessible, est inaccessible parce que voilà, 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 parce que on s'est solidarisé avec flan, ben flan, et cetera, et cetera. Qu'est-ce que ça veut dire, dakini? Ça veut dire, c'est parce qu'on s'est solidarisé i teqqel inaccessible. Takti taṛumit. Mi umbeɛd, imi d-nniɣ fell-asen d acu i d-yellan, qqlen obligé ad d-inin d acu d ssebba-yagi dɣa, pourquoi inaccessible. Ufan belli nniɣ d nutni, nutni i tt-iblukin, akken t-id-nniɣ, blokin-tt, ur bɣan ara peut-être ad d-awin, balak, ur ẓriɣ ara. Steqsiwet-ten, ad wen-d-yini acu ɣef tt-blokin. Blokin-tt, voilà. Mais d nutni i tt-iblukin. Alors, pourquoi chercher ayen ara tregglem la responsabilité? Mazal ad d-hedreɣ ɣef la page-akini, akked tinna n yir isallen n la JSK. C'est des minables, c'est des misérables. Chaque fois ten-ɛasseɣ, voilà, ay ma d asmi ara ɣ-id-awin ar dakini. Atta tmeqbert. Atta tmeqbert. D acu kan, ilaq ad sfehmeɣ imdanen belli lmut tettawi imeẓyanen, tettawi imeqqranen. Ala, ḥadret ad tkundamnim les vieux kan akka directement. Lmut ur tettxeyyir ara. Taki d tameqbert n Medduḥa, ad ten-iṛḥem Ṛebbi akked wid yellan dakini. Ad ten-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. D tameqbert n yinselmen, d inselmen kan i ineṭṭlen dakini. Ttwaliɣ ass-akini yewweḍ yeɛfu Ṛebbi yiwen daki Tizi Uzzu, ruḥen-d ɣer iẓekwan iqdimen, dinna ara ten-ḍlen ɛni. wala ssizdigen abrid bac ad ɛeddin ar dihina. D lɛali, d ayen n lɛali. Akka tettwalim l'extension n temdint n Tizi Uzzu, seddaw dɣa winna tteffɣen-d lbaṭimat, akka tettwalim dakini. Lbaṭimat ijdiden, kraḍ deg-sen zzant tmezduɣin dihina. Sur plan i znuzuyen tura. Wid yesɛan idrimen, bien sûr, ad aɣen, il n'y a pas de problème, mebruk fell-asen. Ma d akessar-ina, twalam amek i tettumɣur, yella wanda bnan des coopératives, yella wanda bnan, c'est des villas magnifiques, surtout ar tama-inna, rrif, amek i s-qqaren, tuffɣa akk ya le rond-point-nni n dihin yettawin ɣer le pont de Bougie, sennig cwiya d asawen, ffɣent-d les villas, Allah, Allah. Umbeɛd yettali lebni, yettali alamma d, amek i s-qqaren, lɣaba n Ḥerruza. Bientôt ad awḍen les bâtiments ɣer dihina. Akken bɣun xedmen lemyar ad as-inin, on va empêcher le béton, mais le béton, il avance. Dakini d taẓebbujt, ad tettwalim, ad yili leqmen-tt, neɣ mazal ur tt-leqmen ara, gezmen-tt kan, mbeɛd ad tt-leqmen, ad tuɣal d tazemmurt, wa d-tettak azemmur. Voilà, daki d aẓebbuj akk i tmurt-nni. Ilaq uleqqem tẓebbujin akini bac, voilà, ad d-iniɣ kan, bien sûr, tettraǧum balak la revue de presse, ad tt-id-awiɣ, la revue de presse, arma qqleɣ s axxam. Ad uɣaleɣ s axxam, ad wen-id-awiɣ la revue de presse. Wwin-d ass-akini, ad wen-d-iniɣ kan akka rapidement, wwin-d di les journaux, ladɣa le buteur akked compétition i d-uɣeɣ. Wwin-d ɣef temlilit ara d-yilin tameddit akini ɣef ستة غير ربع gar la JSK akked CSC di Qsenṭina. Wwin-d anda Laval yenna-yas nekkni la priorité c'est le, la priorité ɣur-s, c'est le, amek i s-qqaren, d la Coupe de la Ligue, ilaq ad tawi la JSK. Yeẓra belli bac ad yekki di tekbuct, di les compétitions africaines, ilaq ad tawi. Mulac ur tt-id-iṣṣiḥ walu. Le podium yebɛed ɣef la JSK, ad icebba Rebbi, mačči même Denis Lavagne yenna-yas bac ad nfak le podium, ilaq vraiment ad nfak timliliyin-nneɣ, meḥsub yebɣa ad d-yini ilaq ad tent-nerbeḥ merra. Donc, ad nuɣal taswiɛt, ad wen-id-sekneɣ d acu i d-nnan, ma tura ad kemmleɣ aṣubbu-inu ar d akessar, ma tebɣam ad teddum yid-i, ad nelḥu chemin pédestre akini, d akini, akka d-tettwalim, ad nkemmel akkagi ar d akessar. Ncallah kan yella ubrid anda ara ffɣeɣ ar tama-yin. Normalement yella ubrid. Llant les traces n ubrid. Voilà. Anajel, bientôt ad d-alint tizwal. Ẓriɣ ma llant neɣ xaṭi. Ulint-d mi qqurent, qqurent, ulac aman. Akken ulac aman, twalam tizwal, c'est pas évident, hein. Ulac akk d acu ara teččeḍ. Ulac d acu ara teččeḍ, ha-t-a. Lemxeyyer d wakini, ah, ouais, c'est pas ça. C'est pas ça, rɣant. Rɣant tezwal akini, axaṭer ulac aman. Il n'y a pas d'eau akini. Lfakya merra, ticki ara d-tili akkagi. Twalam ayen akini, nekk akken ttuɣ amek i s-qqaren akini, ḥemmlent temreqmin ad d-rsent fell-as. Ḥemmlent temreqmin ad d-rsent ayen akini, akini. Ara tbin-d ayen as-tbihna Lezzayer, ar d asawen. Voilà. Ad nkemmel. Ma nenna-d abɛaḍ, bien sûr, ṣubb la caméra ar yemma. Voilà, c'est Medduḥa. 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 Tagi d timeqbert. D timeqbert. Nkemmel d akessar. Ddut-d yid-i. D aḥewwes. Ad nṣubb arma d Ceɛban. Tettwalim, ttɛawaden l'éclairage. Aya nezger. Ad nezger, ad nezger. Nezger-d. D aẓɣal, ha? D aẓɣal. D aẓɣal mliḥ. Voilà. Ara wi bɣan ad yaɣ ixxamen, ad d-yerzu ar dakini. Tabaɛ yiwen yizi. Voilà, circulation. Ḥemmleɣ ad d-lḥuɣ abrid akkin, tikkelt ar tayeḍ, leḥḥuɣ-d sya akkin. Ttawiɣ-d abrid akkin. Voilà. Voilà, voilà, voilà. Wagi ṭṭfeɣ-d iman-iw. Ṭṭfeɣ iman-iw. D acu ara d-iniɣ? Akka. D iman-iw i d-ṭṭfeɣ. Yiwen ur tettales ara. Wa ma ttaṭṭafeɣ ara wiyi. Amek i d-tugni? Ruḥ. Ruḥ, ruḥ, ruḥ. Voilà, bac zegreɣ, twalam. Très difficile. Voilà. Nettkemmil. D abrid n Ceɛban. Deg ubrid n Ceɛban. Voilà. Normalement, comme à l'habitude. Non, xaṭi, xaṭi. Dinna kan i sra nekkini, la nouvelle technologie-akini, ça m'amuse. Oui, ça m'amuse. Les directs, la chaîne, Kabylie News Télévision, tout ça m'amuse. Je suis à la retraite, j'essaie de me rendre utile. Voilà. Ḍaɛd ar umkan anda steɛfayeɣ, steɛfuɣ akkin. Tella tili, ad neqqim ciṭuḥ, umbeɛd ad nkemmel. Voilà. Hada umkan anda steɛfuyeɣ. Voilà. Donc, akkagi, ad d-iniɣ tanemmirt i wid i d-yeqqimen akka yid-neɣ. Ẓriɣ ma xemmemt kra n message neɣ xaṭi. Pour la circulation, c'est fini, hein. Ur ẓriɣ ara ma llan kra n message. Oui, llan. Comme un accident, faites attention à ne pas tomber de Muḥ, tanemmirt-ik. Ad d-iniɣ kan, acḥal ayakini, llan kra n leḥbab i iḥemmlen ur d-iban ara ṣṣut-nsen, donc je suis un peu inquiet, surtout Maǧid, Maǧid Alouis. A Maǧid, ncallah aql-ak di lxir d lehna, ncallah lɛid tamerbuḥt, surtout kečč a Maǧid. Fuad yettbin-d di tikkelt tayeḍ, yettawi-d akka, ixeddem-aɣ-d kra n message. Sina lɛid tamerbuḥt i keččini. Meḥmud di Lkanada akked Takfarinas diɣenni ur d-iban ara ṣṣut-nsen, sina lɛid tamerbuḥt. Acḥal ay ken-id-qqim ara. Aṭas n wiyaḍ diɣenni, acḥal ay ken ur d-wwin ara, ur d-ssawlen, ur d-steqsan, ur d-iban ṣṣut-nsen, ur d-iban les commentaires-nsen. Donc, ad d-iniɣ kan, je suis inquiet fell-asen, xas yeɛni, ncallah ɣir lxir, balak ur bɣan ara ad d-ikkin. Balak ur bɣan ara ad d-ikkin les polémiques-agi d-iḍerrun akkagi. Mais je suis obligé, je suis obligé ad hedreɣ ɣef wikini i d-iggaren lekdeb fell-aneɣ, i yettxelliṭen cceɛb n Remḍan, nettkritiki, nettmekritiki gar-aneɣ ɣef la JSK, jebden-aɣ-id taddart, jebden-aɣ-id leɛruc, jebden-aɣ-id. Ça se voit belli c'est une mentalité fasciste. C'est des fascistes, wikini. Yezmer-awen Rebbi. Yezmer-awen Rebbi, deɛɛuɣ-awen kul lweqt. Ncallah ad txellṣem, ad txellṣem ɣlayet. Mačči ar ɣur-i, ad txellṣem ar Rebbi. Voilà. Llan wid ara carɛeɣ, soyez-en sûrs, ncallah, llan wid ay ǧǧa-ten kan i Rebbi. Llan wid nesseḍḥa ɣef imawlan-nsen, llan wid i d-ibeggnen taɛdawit tameqqrant, yettmenasin, am Ḥmed, Ḥmed Afuḥan akked Muḥend Azgar. Wala kas-nsemma, bien sûr. Wama tura, Farid Abu Toilette, Abu les toilettes. Eh ben oui, kunwi ad teḍsem, nekkni d amɣar, ur nettserra ara. Ur ilaq ara neḍs fell-awen, la neḍs fell-awen, bien sûr. La ad qqimen di tarix ḥwaǧ-agi. Ula nekki bientôt ad d-ssineɣ akk udmawen-nsen, ad ten-id-afficiɣ di Facebook. Di Facebook ad ten-id-afficiɣ, mačči di YouTube. YouTube ttḥadareɣ ɣef la chaîne-inu, il vaut mieux pas. Mais di Facebook ad xedmeɣ les vidéos. Surtout la vidéo-nni insolite. à partir des toilettes. Ça ne s'est jamais vu, hein. C'est vraiment insolite, insolite et insolite. Il fait un live, les toilettes. Ḥaca ssamaɛin. Donc, akkagi, ass-akini, la JSK ad turar Constantine, CS Constantine, iḍelli CRB texṣer, sin yiswiyen ɣer yiwen, niqal terbeḥ. Sṭif niqal texṣer diɣenni, tégalisé de la dernière minute. Wallah lɛaḍim, ma d le d'égalisation ar yella deg-s quelque chose comme un miracle. Axaṭer ajewwir iruḥ ad t-iwet s uḍar i s ara d-yawi. Yezgel abalun, ileḥq-it s uḍar nniḍen, yeqqel-d ubalun ɣer yiwen ujewwir n Sṭif, winna yettiri yewwi-t-id. Leɛǧayeb, mi ara twalim, wallah lɛaḍim, ad testeɛǧbem amek i d-wwin le but d'égalisation n Sṭif. C'est vraiment incroyable. Voilà, yecba-d Rebbi newweḍ-d ar taggara n srid-akini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i, ad uɣaleɣ kan ad awḍeɣ lweḥda lweḥda, ad awen-id-fkeɣ une revue de presse, d acu i d-nnan les journaux ɣef temlilit akini i d-iteddun, akked daɣen football national. Ad d-tawi même ɣef les autres clubs, mačči kan ḥaca la JSK, xaṭer ma tkemmel akka, les pages-akini, les fascistes, ad skerhen la JSK. Taɛdawit, kkaten, ẓran belli, par exemple, nekkini acu, je prends mes distances vis-à-vis des responsables. Tura, Crif Mellal, c'est un président d'un club. Yesɛa ixṣimen. Azekka, ixṣimen akini, ixṣimen akini yesɛa, yezmer ad frun wway gar-asen. Donc, il faut aider ad frun. Nekkini d ayen ttqellibeɣ, ttqellibeɣ toujours ad frun. Ur ttqellibeɣ ara ad sekren lgirra taɛdawit tameqqrant. Ay xaṭer, axir ad frun. Axir ad frun. Kul yiwen ad d-yawi tikti-ines. Ad mɛawanen, ad bedden ɣef terbaɛt n la JSK ad tt-ssalin. Ula tama ad tekkes tayeḍ. Umbeɛd, tama ad tekkes tayeḍ, ɛiwed-itt s wadda. C'est-à-dire, ayen d-yebna Crif Mellal, mḥut s wadda ad d-nɛiwed. C'est comme ça, ma iruḥ Crif Mellal, akka ara teḍru. Ad yekkes akk wid, ad yekkes wid yellan i la direction, ad yekkes win ad iruḥen ad t-iremplasi, akka ara yexdem. Alors que il y a une meilleure méthode, c'est qu'ad mlilen d atmaten, ad myeɛqalen d atmaten, ad frun, u ad mɛawanen, ad kemmlen akkenni. Les bonnes idées ad tent-kemmlen, les mauvaises ad tent-corrigen. Surtout en matière de communication, de relations publiques, de amǧadal, di tili, sunat. Les pages-akini, elles encouragent, i ssalen la JSK, JSK seule contre tous, elles encouragent lfitna. Ad t-id-nini s taɛrabt, c'est la discorde. Elles encouragent ayen n diri. Taɛdawit. Taɛdawit, kullec bnan-tt ɣef taɛdawit. Déjà, isem-is kan, isem-is d awal-is. JSK seule contre tous, ayen rbeḥ. Ayen, la JSK, elle a besoin de tout le monde, et tout le monde a besoin de la JSK. Akkagi, normalement, ara nefhem. Bien sûr, ma twaliḍ tura les pages-akini, wid i tent-yettabaɛen, c'est des extrémistes merra. C'est des malades. Il y a certains, c'est des malades. Ah, llan widak-agi i d-yettekkin ttawin-d awal neɣ sin d ṣṣwab, akkagi, qqaren-d ayen lɛali. Mais la majorité, ḥaca nneɛlat, ḥaca fkan kan. Am win asen-id-iḍeggren iɣes, as-yini, haw, haw, ay, haw, haw, wwtet. Dɣa nutni sɛan les commentateurs aṭas. Min kul ma ɛeddan si les pages. Nekk waliɣ yiwen yewwi-d yir awal, xlaṣ, bloqué, wallah ma tɛawed tewɛed meɛna. Comme ça, ilaq uḥuma d tazedgant ara teqqim. Takini, bon, ur tt-id-fehmen ara yimdanen, peut-être, llan wid ur tt-id-fehmen ara, Qqaren-ak la démocratie, la démocratie mačči n nneɛlat, mačči n yir awal. C'est des idées, c'est des arguments. Ur tesɛiḍ ara les idées, efk-d les arguments sur la base des idées des autres. C'est ça. Nutni wwet kan, yir awal. Abu Ǧaɛfar, wihin akka, wihin akka. Mais c'est incroyable. Win ad d-fiqen, nekkini, personnellement, j'ai demandé, nniɣ-as, il faut que les gens se démarquent de ces deux pages. Il faut. C'est des fascistes, mačči di lfayda n la JSK. Wid ara d-yettwalin les pages-akini anda nniḍen, ad s-qqaren Leqbayel ils sont racistes. Ad s-qqaren Leqbayel d iɛdawen n tmurt. C'est comme ça, ulac akken leḥwayeǧ-akini. Ad s-qqaren d iɛdawen, ils sont violents, ils sont racistes, ils sont... Win ara ikecmen les pages-agi d aya ara d-yaf. Ur yettaf ara ayen nniḍen yessefraḥen, anda ad mqarraben, anda ad mrespektin. C'est ça. Ça a des conséquences, hein, mbeɛd les attitudes n wiyaḍ par rapport à la JSK. Imi ara ɣaren Lyahud, Lyahud, c'est à cause des extrémistes am nekkini. Ah, c'est comme ça. Walin keččini d aɛdaw n ddin, d aɛdaw n ddewla, d aɛdaw n waya, le football. Le football, c'est l'amitié, c'est la fraternité. Nutni heddren ɣef waya, ḥaca taɛdawit. Jusqu'à quand? Nezmir ad nɛic normal. Déjà nekkni gar-aneɣ tura ur d-neqqar ara question de gouvernance, amek yettwali tilufa. Les questions de gouvernance, kul yiwen amek yettwali tilufa. Llan ikabaren, llan akka, llan les mouvements, kul yiwen ar wacu ɣur yesmil. Mais question n la JSK, d ilemẓiyen, d urar, d abalun, d ayen, ilaq ad tili taɛdawit. Eh oui. C'est dangereux. C'est dangereux avec l'attitude pareille, le langage pareil. Umbeɛd, imi ara ruḥen les supporters n la JSK, les supporters akked l'équipe n la JSK. Imi ara ruḥen quelque part, il faut pas s'étonner, ma yella ffɣen-d kra, wten-ten-id s yeẓra, neɣ ukma, il faut pas s'étonner. Akken vous l'avez cherché. Kini tennam-d yir awal ɣef Sṭif, tennam-d yir awal ɣef Magra, tennam, bah oui. Azekka, anda iruḥ un supporter n la JSK, il risque des problèmes. À cause de ces pages. U les pages-agi, yemken ad yiwen atan di Bruxelles, wayeḍ atan di Fransa. Mačči d nutni. Nutni, ils tirent les dividendes, quoi. Voilà, d aya kan, a wen-d-iniɣ, di lxir lehna, a wen-d-ssekneɣ kan les dernières images. Voilà, Medduḥa. Abrid n Medduḥa wakini. Waki ar la ville, donc d abrid n Medduḥa, wakini ar Les Ceɛban. Voilà. Allez. Voilà, a wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna. Ar tufat.